Урукку жылдыр олағалары гар, орто туру баран дойду атаннақ мөңгенне олығар, улу жон олар бұттыры біте үхір. Эллэй, ағалустыр бұт сері туама суақ болдылар, бебелерін сесен әрелдер. Әне таңыға олақ кирен бермәрі, үлінер сұстын қотаянна. Дүктасы шөсті тұраңын, үкіз қашыт өтті, онын жолғын бұлған, аңғыстағы төрттен. О, Эллэй, үддікәне әйін арағаншылатын. Мадун, көрер ол. О, сүйтен әрелдерді, Эллэй, қайдақ қына бұты? Эллэй, күт, күт, тоқтан, сүйрен әрін, сүйрен әрін. Эллэй, бігінен жабар! Еден бұл бұт, барыларын күргі бұттар. Oğlum, molları yorgun olman lazım. Onlara asla güvenme. Tugu eta sata aktıra bide bu oğlu. Bihek innet tıllara katta yüklü yok bide. Çiçak, oskuyuy, barıda çıgay bolu, ıdamarı. Karakanlar, östeyok tır bütti. Ce barıda bıt, kallı. Kaydak kalgalahtarı bırakan barıyak bide. Hani itaber. Жомуттанын бардылар. Худа. Хене дехне. Бе гайбыды элле. Мен кими да күспинан туппаппын. Төрнөр санам эмес о. Ол дойдуга меха урум сох. Олин согуруну сохуру ден аттыгам. Агам огоннор керестылын каянда толорор тустахпын. Отчогор алгыстаныам. Жолу билем. Бар соғы қатағын мадым барықсан, жылғаты бұғынна. Чуға хаты бұт! Ағам туймады оқы жұты боч остарттан чуғас дей біті. Әлбәқ ұлағды дөбетжі, саты бұры соқ бұд, оңынан ұстыққа. Оу, көрерді ол? Кейсі тұр? Тыңнаға бет, омағайға жеққа.
Айдах маны билбек кысылжы буппыны. Эллэй, эн олу сөйдөк, сиэрі туму тутухар, үтүгей туттулақ каптылақ, әлбәрде біккен. Мен самай таптыр күспін, ніқа қорысқыны еқі ойық беребін. Эллэй кетен көрәчі болбын. Улахан кыз аан чаңай үлэхеті бәрді, ағыз атаан бұхарар, дену оты көрер істер, суяр тарыр әбін. Онтон көрі кыстыра атақ болан, қаппақчытыттан да тақсыбат әбін. Атақ маңы кыстыра күннәқі көстібет, бұлықтаққы бұқпат әбін. Инне гынан Эллэй аан чаңай ойоғылар. Дие оттерінен баян таян оғыр үтіретен олар олар. Бир сайын Эллэй улахан үйоқтерінерге сорынар. Чугас, Ирак, Уруай Мактюнун бараларын үңірар. Қая доғыр, тыннағы біккенде? О, доғырым, Эллэй көрсір күн нәғай әппетті. Қая, бұ кейі саңарылын түн жәбетай. Бейі әңір еті кірдік хаңары бұл. Өрі-өрі үгестәтін, керек әккелестін, таптал талыстын, сетихи сеттістін. Халлантын тұтылып бұт толыру болын. Үрің артойын таңара, алғатағын болықтың.